kkuh kơ jih jang anak ƀuôn sang drei, leh anăn jih jang anak Đêga drei. Kâo čiăng yăl dliê ƀiă, leh anăn kâo kơ ƀĭng jih jang drei Aê Diê dôk mbĭt, Aê Diê kiă kriê čiăng mâo klei êđăp ênang, čiăng mâo klei suaih pral mrô sa, anak ƀuôn sang drei dôk hlăm lăn dap kngư, čiăng kơ mâo klei êđăp ênang, kyua dôk hlăm klei knap. Lu hlăm klei truh, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ mmông klei truh lu jai kâo čiăng yăl dliê ƀiă kơ anak ƀuôn sang drei. Si kâo yăl dliê lĕ, kyuadah dŭm blư̆ leh, arăng iêu Yuăn nao pơ Liên Hợp Quốc, arăng êmuh, diñu mâo mnuih bản địa, mnuih pô lăn ti lăn čar Việt Nam, ñu lĕ ƀu mâo ôh. Drei thâo kyua klei ñu lĕ ƀu mâo. Ñu thâo leh jih jang klei anăn. Drei jing mnuih pô lăn. Tơdah ñu lač mâo mnuih pô lăn, ñu tôn trọng, ñu mpŭ kơ mnuih pô lăn, mrô sa. Mrô dua, tơdah ñu lač drei mnuih pô lăn, ñu yua kơ ñu lač lĕ Việt Nam, Yuăn ñu čiăng kơ drei jing mnuih Yuăn. Anăn ñu ƀu brei ôh lač kơ drei jing mnuih pô lăn. Čiăng drei yap lăn anăn jing lăn diñu. Drei ƀu mâo lăn ôh, mnêč diñu. Samơ̆ quốc tế arăng thâo jih jang leh. Kyua ñu ký kơ mnuih pô lăn, arăng họp, tức là năm 2007, Việt Nam ñu plĕ phiếu leh. Năm 2007 anăn thông qua bằng kơ Việt Nam leh kơ mnuih pô lăn. Samơ̆ ară anei ñu hngah, jih jang klei ñu hngah anăn arăng thâo leh klei diñu luar. Anăn jih jang drei. Anăn drei ƀuh klei Yuăn ñu ngă snăn. Tơdah drei ñu yap kơ drei mnuih pô lăn, mrô dơ̆ng lĕ ñu huĭ kơ drei dơ̆ng. Drei dôk ti čar tač êngao anei, drei srăng kgŭ. Anăn drei srăng mă wĭt lăn drei. Anăn ñu amâo brei ôh drei thâo kơ mnuih pô lăn. Čiăng ñu lač leh lăn diñu. Kyua kơ drei, lăn drei. Arăng thâo leh tơdah ñu hngah tŭ. Anăn tŭ. Kyua kơ arăng thâo leh jih jang. Prăng tuôm nao leh. Mi tuôm nao leh. Kyua anăn drei mâo hlăm siam gru, rup mơ̆n anăn hlei pô brei kơ drei. Prăng brei kơ drei. Prăng ñu thâo drei jing mnuih pô lăn leh. Anăn drei mâo siam gru, akŏ mơ̆n anăn. Prăng mkra rai kơ drei. Prăng jao rai kơ drei kơ siam gru akŏ mơ̆n anăn. Anăn yơh. Tơdah ñu lač drei amâo djŏ mnuih pô lăn tơ mơh. Samơ̆ arăng thế giới, arăng anei arăng thâo jih leh. Kyua anăn yơh. Ƀuh ñu ngă kơ drei lĕ. Drei đuĕ čar arăng ñu kăn brei leh. Ñu ƀuh đuĕ čar arăng ñu mă. Msĕ ñu ngă snăn čiăng giết chúng drei. Ñu čiăng mdjiê drei. Ñu mdjiê jih drei anăn, drei dôk ti lăn ti Việt Nam. Ñu amâo čiăng drei lŏ mâo djuê dơ̆ng ôh. Huĭ kơ drei lŏ mâo djuê dơ̆ng drei biă hĕ tar anei, drei dôk čar dih čar dih. Ñu čiăng mdjiê jih jang anak Đêga drei, leh anăn ñu srăng mă tŭ lăn drei. Anăn jing lăn Yuăn diñu. Drei lŏ čĕ drei mất gốc drei mơh. Anăn ñu amâo brei ôh drei đuĕ. Ƀuh yơh, ñu amâo brei anak Đêga đuĕ. Tơdah anak Đêga đuĕ ti čar arăng, sa hruê dê. Anak Đêga drei, drei thâo ƀuh, drei thâo hluh, drei thâo săng, leh drei srăng kgŭ, drei srăng mă wĭt lăn drei. Anăn ñu dôk huĭ. Drei dlăng msĕ si anak Israel anăn. Anak Israel lĕ, ñu luč lăn leh. Ñu đuĕ djăp anôk ñu đuĕ. Arăng amâo čiăng kơ ñu. Snăn mnuih Do Thái lĕ arăng mdjiê tăm ti ñu. Kyua anăn yơh. Tal lĕ Aê Diê lač wĭt kơ ñu. Aê Diê bi kmhal kơ ñu. Leh ñu đuĕ anôk anei đuĕ anôk dih. Kyua Aê Diê bi kmhal si ngă lĕ ti ñu anăn. Ñu amâo kkuh, ñu kui rŏng kơ Aê Diê, ñu amâo čiăng mpŭ kơ Aê Diê dơ̆ng ôh. Ñu kkuh kơ rup yang. Ñu mă rup yang, ñu amâo mpŭ kơ Aê Diê dơ̆ng ôh. Anăn Aê Diê bi kmhal kơ ñu, brei ñu luč lăn čar ñu. Leh anăn Aê Diê pap kơ diñu dơ̆ng mơh. Aê Diê srăng brei wĭt diñu, wĭt ti lăn čar ñu dơ̆ng, leh ñu srăng mâo mă lăn čar ñu pô. Yuăn ñu huĭ snăn, Yuăn ñu huĭ. Drei thâo mơh drei lĕ. Hlăk Yuăn đĭ nao ti lăn dap kngư drei. Yuăn amâo brei drei mpŭ kơ Aê Diê ôh. Yuăn amâo brei drei đăo kơ Aê Diê ôh. Hlei đăo, ñu mă krư̆. Hlei đăo, ñu phak pơ xã, phak pơ huyện. Arăng đăo êlâo dih. Anăn, Hlăk ka mâo klei rŭng răng năm 2001. Êlâo hĭn tinăn, ñu mă krư̆ ñu phak jih jang anak ƀuôn sang drei, anak Đêga drei hlei đăo kơ Aê Diê. Kyua ñu amâo brei drei đăo kơ Aê Diê ôh. Ñu thâo drei đăo kơ Aê Diê. Ñu amâo brei drei mpŭ Aê Diê ôh. Ñu čiăng drei hngah lui Aê Diê. Leh anăn čiăng kơ drei kkuh kơ rup yang. Čiăng Aê Diê hil ăl kơ drei. Aê Diê kui hrŏng kơ drei. Ñu ƀuh leh msĕ si anak Israel anăn, ñu thâo kơ anak Israel. Ƀuh anak Israel lĕ, ñu kui hrŏng Aê Diê, Aê Diê hngah hriê kơ diñu. Ñu ngă kơ drei msĕ mơh. Drei lĕ arăng mgô̆ drei. Drei amâo čiăng ôh lui Aê Diê. Kyuanăn yơh, mrô sa drei knang Aê Diê, Aê Diê ñu amâo lui drei ôh. Drei knang Aê Diê, Aê Diê srăng brei klei ktang. Aê Diê srăng brei klei myang, Aê Diê srăng đru drei, drei srăng mă wĭt lăn čar drei. Ñu mdjiê dưn anak ƀuôn sang drei ti lăn Dap Kngư, ñu bi rai dưn. Čăm găp djuê dôk ti čar Mi. Ñu amâo dưi mdjiê jih ôh. Ñu amâo dưi mdjiê jih ôh anak Đêga drei, adôk dôk. Amâo jih ôh ñu mdjiê anak Đêga drei. Aê Diê drei dôk mâo djuê. Drei lŭk mjeh drei dôk. Tơdah ñu ktư̆ juă tơ mơh anak ƀuôn sang drei ti lăn Dap Kngư. Anak Đêga drei dôk ti čar tač êngao dôk. Dôk mjeh. Anăn drei knang Aê Diê. Čiăng Aê Diê srăng đru drei. Aê Diê srăng brei drei srăng mă wĭt lăn drei pô. Kyuanăn yơh Yuăn ñu amâo dưi ôh lĕ arăng êmuh diñu ñu lač, drei jing mnuih pô lăn. Ñu lač amâo mâo mnuih pô lăn ôh ti lăn Việt Nam, knŏng lăn Việt Nam ơh. Ñu huĭ kơ drei thâo. Ăt drei thâo leh mơh. Ñu čiăng lač anăn lăn Yuăn diñu. Ñu lač lăn Yuăn diñu. Ƀuh ñu lač đất nước thống nhất leh ñu lač. Hlei thống nhất? Năm 1973 anăn, ñu thống nhất mdăng mơ̆ng ñu. Việt Nam Cộng Hòa, ñu ký mă hră diñu, ñu jao lăn diñu. Drei ka mâo ký hră, drei thua kơ diñu ôh. Lăn drei dôk lăn drei. Ñu nao ký pă Geneva anăn, mâo ƀuôn ƀen mơ̆ng anăn. Mi mơ̆ng anăn. Việt Nam Cộng Hòa, leh Cộng sản, Liên Hợp Quốc. Drei amâo mâo ký ôh drei. Lăn drei dôk lăn drei. Ƀuh mă Čam, ñu thua leh Čam. Ñu ký jao lăn kơ arăng leh. Drei lăn drei dôk. Kyuanăn ñu huĭ kơ drei. Yua drei amâo mâo chữ ký, drei thua kơ arăng ôh. Lăn drei dôk lăn drei. Knŏng ñu plah mmiă đĕč anăn. Ñu mă mgô̆ lăn drei đĕč. Lăn drei dôk lăn drei. Čar dôk čar drei. Anăn yơh jih jang drei. Kyuanăn yơh ñu huĭ kơ drei. Lač kơ drei mjing mnuih pô lăn ñu amâo tŭ ư ôh ƀơ̆ng Liên Hợp Quốc arăng êmuh diñu. Tơdah ñu amâo tŭ ư tơ mơh, samơ̆ kyua kơ ñu, ñu plĕ phiu leh. Lŏ mnuih pô lăn. Jih jang ñu thông qua leh năm 2007. Ñu thông qua jih jang klei anăn. Leh jih jang klei drei mtă, klei drei mtăn. Čiăng kơ drei thâo kjăp hlăm ai tiê, hlăm klei mĭn drei, drei hdơr nao. Ti anôk drei nao, ti anôk drei dôk, hlăm kơ lăn čar drei pô. Drei dôk ti čar Canada, dôk ti čar Phần Lan, dôk ti čar Mi, anăn lăn čar arăng anăn, amâo djŏ lăn čar drei pô ôh. Lăn čar drei, drei brei kơ Yuăn. Drei dôk lăn čar arăng, tơdah drei amâo thâo hdơr ôh kơ lăn čar drei pô. Lăn čar drei, drei hdơr nao. Drei dôk, amâo djŏ drei dôk lăn čar drei ôh anei. Lăn čar arăng. Lăn čar drei pô, Yuăn ñu plah mmiă leh. Anăn drei srăng jih jang anak ƀuôn sang drei, drei nao sa ai. Drei đăm mâo klei bi kih bi koh ôh. Drei đăm mâo klei bi ăl tơ̆ng găp drei ôh. Drei bi kdơ̆ng hŏng Yuăn. Drei bi msao hŏng Yuăn. Yuăn dhŭng tŭ, Yuăn dưr tŭ, ñu Yuăn sa ai. Kyuanăn kâo mni lač jăk jih jang anak ƀuôn sang drei. Čiăng kơ drei dôk mâo klei suaih pral. Anăn jih jang ayŏng adei drei, đa ayŏng adei drei djiê ung, Yuăn ñu mdjiê, đa kơ ung dôk sang krư̆. Anăn jih jang drei, hlei drei dôk hlăm ta tač êngao, drei đru wah lač kơ drei digơ̆, kơ čem mô̆ gơ̆, kơ čem anak gơ̆, knap mñai ung kơ dôk sang krư̆, kơ dôk sang war. Drei mâo klei ênguôt hnĭng, knŏng drei wah lač Aê Diê yơh, čiăng Aê Diê bi kdŭ ai ƀĭng phung roh, ñu ktư̆ juă, ñu ngă sat kơ anak ƀuôn sang drei. Drei amâo mâo anôk knang ôh, knŏng drei knang Aê Diê, drei mni lač jăk jih jang phung drei.